Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hato'o lia hirak ne'e bainhira partisipa iha enserramentu jogu futsal PNTL Cup tinan 2025 ne'ebé hala'o iha salaun futsal Bebora foin lalais ne'e. Iha diskursu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa husu ba ekipa futsal ne'ebé mak konsege partisipa ona jogu ne'e to'o remata, no ba ekipa sira ne'ebé seidauk hetan oportunidade sai kampiaun iha jogu refere atu kontinua prepara an di'ak liután hodi kompete iha tinan oin. Signifika katak ita-boot sira liu ona barreira lubuk ida. Ita husu ba sira ne'ebé mak seidauk bele ultrapasa to'o ba iha faze ida-ne'e, prepara an didi'ak, atu nune'e tinan oin, hanesan ita-nia organizadór hatete katak tinan oin ita sei organiza di'ak liután. Ita sei envolve eskola sira barak liután, i ninia kompetisaun sei aas liután. Tanba ne'e, sé mak sai manán-na'in mós bá labele para, mas tenke nafatin treinu para atu nune'e tinan oin hodi partisipa di'ak liután. Dala ida tan, parabéns ba iha ekipa rua ne'ebé mak tama iha finál ba iha Copa PNTL 2025. Jogu futsal PNTL Cup tinan 2025 hala'o durante semana ida resin, partisipa husi ekipa eskola 17 mai husi Dili laran. Enkuantu rezultadu jogu futsal PNTL Cup tinan ne'e, primeiru lugár okupa husi Eskola Cristal, hetan tasa rotativa ida, inklui osan hamutuk dolares amerikanu 2000. Segundu lugár okupa husi Eskola Café Dili, tasa ho osan hamutuk dolares amerikanu 15000. Terseiru lugár okupa husi Eskola São José Operário, tasa ho osan hamutuk dolar amerikanu 10000. No kuartu lugár okupa husi Eskola 10 de Dezembro, tasa ho osan dolar amerikanu 500. Mellór guarda-rede, tasa ho osan dolar amerikanu 100. Mellór jogadór, tasa ho osan dolar amerikanu 100. No mellór markadór, tasa ho osan 100. David Gonçalves, Mário Ferreira, GMN.